Inilah kalau nggak ada spare sih jangan di yang penting ini dulu apres dulu show dulu suara nomor 100 yang penting respon banget dapat deh rokok enggak pertama baru enggak gini ya sebenarnya gini ya Shalom. Ada orang somasi kita tu parminggota dalata makamolatehon sudi dengan bahasa ni Tuhani namang iwitiut perdalanan ni bangsa dohot negarata dihamu amanami dohot inanami dohot naposabulong asa jumula hita mangedehon lagu Indonesia Raya alani jong mahita saluhutna. Indonesia tanah air
Jumolo mahita martang yang ibagasan rohat tabi martang yang mahita. Amin. Kita saat mapartikion jumolo tu lagu pujian sekolah minggu.
Tapuji Tuhan ta, mari demahita. Mar hite-hite goarni debata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Tigor do akadalan ni Jehovah jalalak partigor mardala disi halayang rohalak parjahat tarsulat di dodisi. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala para siroha na sumurong di pangidoroham naing mangolu jala martua hami sogot nung ragam dalan na dibaik ko manungguli rohanami asa hutada hami hatuaus sogot di baheni hupasere pahami manuaing rohanami mangido sian ho sailehon matod dim na badia itu hami asa porsea hami di holong ni roham di hami sai hutangihon hami maswaram na mga poy hami ditiki para sirohaon nuaing asa sapang hami tuhanguluan na pinarademi di hami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhan ta, mari demahita.
patik ni debata di minggu tasadarion ima sian patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapamu donatorasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tano nanilehon ni Jehovah de Batam tiho. Patik paunopon unak ko mamuno. Patik papituhon unak ko mangalakkup. Patik pauwaluhon unak ko manakko. Patik pasiahon unak ko olo makatidakkon hatana sotutu maralohon dongat jolma. Patik na pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong rap magido gogo mahita siat Tuhan debata. Sai pargugoi mahami mangulahon naombar tupatik mi. Amen. Tapuji Tuhata mari demahita. Tatopo timado sata tuado pendidebata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hamida hamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tu madikod dalan asa mangulu ibana. Ido di pangido roham. Alani ubah de pangido hami. Saya sudah timatoru-torum asa unang mangunai betuhan. Saya sesa sudi dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargugu imahami asa margugu hami.
Mari hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosa. Molo tu ngadong manangise na mardosa, adong do pangodiat diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardenggana taringot tu dosata. Alai dada hola taringot tu dosata. Dohod do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madi debata na digijang. Tapuji Tuhata marede mahita. Epistel di minggu tasadarion ima natar surat di Yohanes biduonom mamukama sian ayat 50 sada saat rodi ayat 50 walu tajahama marsikat soring di ayat naparpudian non rapma ita ahu doroti namangolu na tuat sian banwagi jangi manangise na mga tonrotion, ido mangolu sa liling-liling na. Ia roti silehonoki, bahen hangoluan ni portibion, ima dagingku. Jadi didok Yesus matuna sida. Tutu si tutu do hatakot tuhamu. Tung na so dapot hamu hanguluani, molo so di pangan hamu daging ni anak ni jolmai. Jala so di inum hamu mudarna. Ai si panganon nasi tong do dagingku, jala si inumon nasi tong do mudarku. Songon parsuru niamai si pangului diau, gabe mangolu au marhite-hite amai, songon ima mangolu marhite-hite au, na mga tonau rap kita. Odo roti na tuat sian banua gijang, alai datung songon na diak ka opui, ay mangan do nasida, tong domate, mangulu sa liling-liling na do na mga ton rotion. Ido sahat na, martua do na tumangihon hatani di bata, jala na upiopsa. Amen. Tapuji Tuhata, mari dimahita.
taha tidakon maha porsiautai songon na hina tidakon di dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di bata Jehovah ilo ama kagugur na sokan susan na tumatangani doa ano au porsea di Yesus Kristus anak ni bata Jehovah na sasalay imana ni umon di si Maria na kebegaya sa utok di Maria adoran suahuan ilo tuhata na tuhaw na kini di pagmuhuman ni status na magkata paja ikaw na iyaw pinasiran na tuwa tuwa turu dungan ni anong na mula mo biyaran pagkatubuan na manay susugo lalu bundur siyang ni debata Jehovah amanay pagkukur na suara tulisani sisi maiban na pagkaiman surut kanon mahumian kanon hurto namate au porsea ito di Maria jalado sa Maria na Maria Maria atau panas Kristen akna na Maria dogo bigasa sa nilusa dogo bigatai naman do ulama mo so dahil inahanap na mate dogo dia berduan na suara. Tabigima or inahan. Possibility Emmanuel.
lima titik namasa doa tenang si masa di Huriata. Shalom. Odolan nitikting di Minggu Tasadarion, Minggu tanggal 10 Agustus 2024. Naparjolo, Pakko Basion. Goarni Minggu dohot topik Minggu. Goarni Minggu Tasadarion, Minggu pasapuluduahon duk Trinitatis. Topik Minggu, manadikon neang niroha jala bangi hutod dalan hapat tasong. Sada titik dua, tikting naing marbagas, tik paduahon, naing majalo pasu-pasu parbagason ma, Franz Matra Fernando Sipahutar SE, anak niamata Marboni Sarma Sipahutar, tubuni nata Mardiana Boru Hutagalung. Ruas ni HKBP Resort Keramat Jati, Sianwik Cililitan Besar, Dohot Orwana, Valentina Febri Boru Siaturi SE, Boru Niamata Jasroni P Siaturi, Tubuni Nata R Boru Cihobing, Ruas ni HKBP Tridharma Resort Kebayoran, Distrik Walu DKI Jakarta. Pamasu-masu di Patupa di hari Sabtu tanggal 24 Agustus 2024 pukul siawib di HKBP Resort Keramat Jati di pasu-pasu tuhat tama sakap parasarepion nasidai. Sada titik tolu ulang tahun napa 70 tahun di hari Minggu nanengro tanggal 25 Agustus 2024 hobartu program ni Huriata tahun 2024 pasahaton Huriata do ulos tunamarulang tahun papi 70 tahun di parmingguan pukul 10.30 ima naparjolo inang situa nyonya sitorus murni boru tapu bolon manang opu Joshua gonop marumur 70 tahun di hari Minggu tanggal 25 Agustus 2024 Sianwik Kalisari. Napaduahon inang nyonya situa P na 70 Emi Ida Borisitopul Opu Calvin gonop marumur 70 tahun di hari Jumat tanggal 23 Agustus 2024 Sianwik Cililitan Besar. 2. Dewan Koinonia 2 titik sada Ruas Nataba Mamuka Minggu Sadarion tanggal 10 Agustus 2024 Nungari Jalo Huriata Ima keluarga Girawan Seksi Francis Marbun Inata Ellen Nur Cahaya Gultom Dohot 2 danak Gideon Freeland Marbun Dohot Giofra Haradongan Marbun Narosian HKBP Perumnas Klender Resort Perumnas Klender Distrik Walu DKI Jakarta masuk menasida tuwik parserahan tatangnya koma anggiat gabe ruas namangulu nasida di tonga-tongani Huriata. 2. Mamuka Sadarion tanggal 10 Agustus 2024 nunga di jalo gabe ruas ni Huriata ima keluarga Imam Somara Marpau Dawatinata Fiani Permatasari Nabaru Marbagas masuk manasida tuwik Makassar sada tatangnya kema anggiat gabi ruas namangulu di tonga-tongani Huriata. Mamuka Minggu Sadarion tanggal 10 Agustus 2024 nunga di jalo gabi ruas ni Huriata ima keluarga Richard Sucipto Maruli Siaturi Inatai Winda Kristina Borusinaga Nabaru Marhasohotan masuk manasida tuwik tengah
Tantangnya koma anggiat gabe ruas na mangulu nasida di tonga-tonga ni huriata. Di hari sadarion bohoma 30 tahun punguan Qur'ama ni huriata tanggal 10 Agustus 2024. Di sialani siat tonga-tonga nasida makubasi di huriata. Tatangnya koma asang giat sadaroha nasida mardongan las niroha jala di pasu-pasu Tuhan saluhuna. Ruas napida naparjolo mamuka minggu sadarion tanggal 10 Agustus 2024 nunga pida huria ima Kristina Veronica Boru Sibarani Sianwik Tengah pida tu GPIB Pasar Minggu. Tatangnya koma anggiat ruas na mangulu di huria nai baru. 2. Mamuka sadarion tanggal 10 Agustus 2024 nunga pida huria ima Frankie R. Nainggolan inatai Desniwati Boru Sinaga dohot sada danak Sianwik Rabuta 2 pida tuhaga GP Jati Murni Resort Jati Murni Distrik Sapulusia Bekasi. Tatangnya koma anggiat gawe ruas na mangulu di huria nai baru. Tolu mamuka sadarion tanggal 10 Agustus 2024 nunga pida huria ima Ramses Sitorus Inata Francisca Boru Sihobing dohot opat danak Sianwik Kramat Jati pida tuhaga BP Jati Murni Resort Jati Murni Distrik Sapulusia Bekasi. Tatangnya koma gabe ruas na mangulu di huria nai baru. Opat mamuka minggu sadarion tanggal 10 Agustus 2024 nunga pida huria ima Ferdinand Sibarani Inata Sinta Boru Siburian dohot 2 danak Sianwik Makassar Sada pida tu gereja Reformit Injil Indonesia atau GRII Jalan Industri Blok B 14 Kemayoran. Tatangnya koma anggiat ruas na mangulu di huria nai baru. 2.3 seksi sekolah minggu mamuka sadarion mamuka di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024 seksi sekolah minggu nunga membuka pendaftaran majalo calon guru sekolah minggu dohot persyaratan hobbartu AP HKBP tahun 2002 halaman 45 ima naparjolo ruas HKBP Keramat Jati nauk terdaftar di database. 2. Marumur ma otikna 10 tahun naung dibaptis dohot naung makatidakon hata haporseaon. 3. Naolo mangaleon rohana di tonga-tonga ni danak sekolah minggu. 4. Sitiruo do pangalahona dang hasurahan ringgas marminggu. 5. Madohoti sermon sekolah minggu setiap hari Sabtu pukul 15 sahatu nasidung. 6. Dibuan masurat pengantar sian situawik. 2.4 Pelantikan guru sekolah minggu. Di hari Minggu Nanaengro tanggal 25 Agustus 2024 di parmingguan pukul 10.30 patukaun di huriata do pelantikan tu 4 halak calon guru sekolah minggu alanunga marsiajar lobi 1 tahun paujakon guru sekolah minggu ima naparjolo Lasma Hernawati Tapubolon napaduahon Aprilina Sibuea patuluhon Vienna Bernadette Sirait napaupaton Cynthia Agnes Fiorelia Gultom. 3. Dewan Diakonia. 3.1 Rapat Pleno WKPUB atau Wadah Komunikasi dan Pelayanan Umat Beragama. HKBP Keramat Jati gabe tuan rumah pleno bulanan WKPUB naik di Patupa di hari Senin tanggal 26 Agustus 2024. Partikian pukul 10 siawib manak pukul 7 borongen sahat tunasidung.
Inganan ruang serbaguna ni Huriata. Disosohoma tu pengurus Dewan Diakonia laho maddohoti ulaun rapot plenoi. Napopaton Dewan Marturia manang seding. Opat titik sada Jemaat manang ruas majak kemulak. Di hari Selasa tanggal 20 Agustus 2024 di Parsermonan Parhalado taujak kodo mulak gabe ruas ima keluarga Richard Napitupulu Inang Lisda Boru Situmorang Sianwik Duku Marhite Tiktingon Asaroma keluargai tu Parsermonan Parhalado pukul 10 sia wib. 5. Nama ragam 5 titik sada napatu pahon dohot naparadion bunga altar tu hari Minggu tanggal 25 Agustus 2024 napatu pahon dohot naparadiho bunga altar dohot napayatson gereja dohot nahumuliangnya ima sian MPA. 5.2 Punguan Korina Glory Sola Fide Marhite rapot Parhalado di hari Selasa tanggal 6 Agustus 2024 dohot proposal lau paujakon punguan Korina Glory Sola Fide nunga di totopon gabe sada punguan Korina na baru di Huriata di HKBP Kramajati mulai Minggu 10 Agustus 2024 saya dipasu-pasu Tuhan jala diramoti Tuhan debatama gabe punguan na mangulu di Huriata. Ralat tikting pertanyaan wik lubang buaya di tikting tersurat di ruang remaja seharusnya dibagas. Songonima sahat di tikting di mingguta sadarion akan naso dijahau di tiktingon boy mata jaha di WA grup tabi manang website HKBP Kramajati. Shalom Horas. Kor ina diuduti dohot kor ama.
Puji Tuhan mari demahita uhud papungubilian sadang ha dot sadari. Basa
kami ini di batana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti akati hati dohor pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madihita. Uriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus tajako mahatani di bata imasian poda bidusia mamuka ayat sadaro di ayat onom tangyo kamuma songono mahatana panggalangon ni hapistarani nunga di pajonjong hapistarani jabuna jala nunga didadak tiangna batu si pitu-pitui nunga dipotongi pinahanna pamuyan jala di papang anggurna nunga unghut di padiri mejana nunga disuruh-suruana boru-boru manggongkon jolma di atas betul-betul nih hutai manengisi na tobok Roma ibana tuson tuganup na hurangan roha hatana songonon Roma hamu pangan hamuma sian rotiku jala inum hamuma sian anggur nahu papangi tadi kon hamuma akka na neang roha asa mangulu hamu jala ihut hamuma dalan hapantasan ido sahatna dalam ulang tahun Korama napa pigau teh mang selamat ulang tahun madihamu sudah mah hitam doa teh selamat ulang tahun madi punguan Korama ya mulai ate madi tuata itu tadok konotong Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus poda sia ayat sada rodi onomon ima manaringoti panggalangon ni hapistaran di bagasan ngoluni jolma ahatai panggalangon ni hapistaran di bagasan ngoluni jolma atong hapistaran digombarhon songon sahalak na paradehon panggalangon tentuna ikonadong ma gokkon gokkoni manugihon asa manadikon neang niroha asa dong ditadikon neang niroha sian bagas ni jolmai mangihukma tudalan hapantason lapatanna dison asa mangulu jolmai marhite hapistaran nasian debata huriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus akka na neang rohaima naso marnapuna hapistaran. Why? Kenapa? Orang yang dikatakan layas, orang yang dikatakan tidak memperdulikan, orang yang dikatakan sangat sepele akan hidup ini dan lain-lain sebagainya. Kenapa dikatakan dia tidak mempunyai hikmat atau kepintaran? Ubalgado haporsion jolmana songonon holat tu dirina sadiri dak tu debata balgani haporsionna orang-orang yang ini demikian ini orang-orang yang percaya diri tapi melupakan Tuhan ido nane yang niroha neang rohana dituani ala ilana ina rohana pistar ibana malo ibana dak perlu mar Tuhan dak perlu mar minggu tarsongoni mana nengon
Uriana hinolonga di bagasan Yesus Kristus jala mauldo na sida diajari. Mauldo na songonon ni ajaran. Daladang ulo membuat pengajaran ala neang rohana. Apalagi lau mangulahon neang rohana, mangulahon na niduk ni debata. Di ayat parjolo nakin tung maseta kasdo molo tapayut ihut amanginang nunga di pajongjong hapistarani jabuna jalanunga di dak-dak tiangna batu sipitu pitui. Bahasa Indonesianya, hikmat telah mendirikan rumahnya. Di pajongjong halak Nabi Sukido jabuna nabalga pola pitu tiangna. Hata pitu di son yang go di halak Israel ima bilangan nagok sempurna. Sarupa doi songon angka nabolon. Itadahmu do angka nabolon. Angka 3 maya manginang. Hah? Dakmu bege. Angka sia. Angka 8. Pabalik kamu mak. Tu siamun, tu hambirang, tu gijang, tu toru, manang tu tano. Tetap do 8. Bulun. Imana bulun? Jadi bilangan sipitu di halak Israel, bilangan agok sempurna di Israel di hitahala Batak angka 8, angka bulut dui di hita. Di bahedo balga jabunai asa adong pangulaon ni. Jadi adong do ede songonon. Harta berharga. Itu kamu di bagasa ruamuna dah. Harta yang paling berharga adalah keluarga. Istana yang paling indah adalah keluarga. Puisi yang paling bermakna adalah keluarga. Mutiara tiada tara adalah keluarga. Naeng dohonon nitrupukon mamukasian ayat sada di bagas jabuido di istana kecil kita di rumah lah kita bisa membentuk semua. Itu makana dibahen balga jabunai asa adong pangulaon ni halak. Na julukan aka opukta balga-balga do jabuna anak nape 10 dengi kabi keluarga besar. Go aka pangulaon na neng sulaon na suan-suanan na dengi baik di duluk nang dituruan. No aing be paling di sada rumah tangga tolong aja gue teh. Nah juru kon godang dui jadi marserak di mana di seluruh Nusantara. Alani molota uduti musetu ayat 2 di parade di bagas nai si panganon dipotong pinahan dot anggur disuruh naposona manjojol ma mangauhon si panganon na pinaradenai hapatasoni mangajari sadahalak gabe si partamue hapatasoni dibahen gabe ula-ula mangurupi dongan hapantasoni dang dipakai paholang diri sian na asing alai bohado pasol hotton
diri namarhapatasoni. Bagaimana orang yang memiliki hikmat dalam kehidupannya dan dia bijaksana dan pintar, dia tidak akan pernah berusaha membuat temannya jauh dari dia sendiri, jauh dari saudara-saudaranya. Ikon pahotonnari, gomos pahotonna, supaya tidak ada perceraian, supaya tidak ada perbedaan dohot lana aka asing. Ido hapatason nanidok ni turpuk taoni, dang dipakai paholang diri siana asing, alai pasolhot diri tuna asing, marhite partamueon. Tau kuhodoi jaladi o kuhon sadok portibiodoi. Diguari hita halak Batak si partamue. Ido tahe amang inang si partamue do ita. Ido kan muloro padita partamue do amu di padita masuk tu bagas muna. Hah? Daung. Oh iya iya. Coba jual nonda. Jam 5 pagi onon tutuk-tuk ya non. Mau dum do amang ini hamu nok kan. Cepi ke doroau. Ngamereng isi mate. Aku peda pelamar jajiau. Jadi di goari do hita halak Batak si partamue ala ringgas do halak Batak martamue. Ima ha porsioni hita halak Batak di partamueon. Binuang-binuang gadda ni holit-holit mago. Numubi tu hula-hula, gua halak Batakon, cong ni tahun lumubi tu hula-hula tadi. Dakya halak Batak marholit, ala pangatusiona songonon, songon namandang buru tuduluk dui, tuduluk-duluk, namangaleho tu hula-hulai. Ala tarajumi do hula-hulai mual ni hate. Pasu-pasu tong tengka mulu songon naso hormat berena itu tulangnya tordorong yang makna itu. Kau hargai tulang nanti nggak diberkati kau. Ina kan? Jangan bohong. Ido kan emang inang kan? Ido inamu tong nang mailahamu. Ya pola ila. Ati naso di pasang apa muda tulang muna gabi bibir mu matoki. Jabuni bede batar teh nang marga buso naramuna. Oh mamu. Ido kan? Urang suara nang ido kan? Ini dotong. Nakim maret dia gugu suara muna. Pasang apa tulangi songona abu-abu. Ido nataha pursiai. Molo songoni pikiran ni halak Batak sude si panglehon tu hula-hulana ikut songo dia mamuse amang inang. Tunang rikot mak. Ikon lumubi siani ringgasna mangalehon tu debata dohot tu iya do tu naposona tapola tu pandita tu naposona do tu pandita unang lek kamu tu naposona ilek kamu iya kan ido kana mang na malas kamu mangalusi irana so diulau do bereng honong sono. Ala debata do haruan ni pasu-pasu do bohal ningolu. Jadi molo denggat do tabahen tu hula-hulata alai du mengga matu debata. Dohot tu naposona. Ubereng manon bulan Oktoberon neng pesta gotilon hita. Ido bah, ido parbuena ubereng ma parbueni hatamunan do. Laporan panitia manon isina so mangaleot anon da manginang da tu auda. Itu dah. Jadi unang holit ita, unang makolit ita. Mangalehon tu debata. Boy dohonon godang rupe halak Kristen nang so olo mangurupi donganna. Hape dalan namar sirupanido boy mabolokon neang niroha. Laho tu ha pantason. Jadi jalan kita berdiakoni saling tolong menolong
Itu adalah cara kita membuang imang hoteli hosumtel elat late neang nirohai. Itu cara tato dalata asa boi taulahon tu pantason. Itu yang go turpukona manginang. Jadi unak makkulit ita mangalehot tu debata. Boi dohonota jala berengota gudang do pehita na somaroha maroha hapantason. Jadi bolok komain yang nirohai. Hapantason cian hata he bermanang gurik dui hokma. Jadi di bibelta namar hata batak toba di do disi di bahet do disi hapantason hapistaron habisuhon lapatan ni hata hokmaon ima di hata hebernakin ima parbinotoan na marpardumuan tu hata ni de bata jala hamaluan ima parbinotoan taringot tu por tibion. Toko kamu manggosongoni podasada ayat pitui. Sudah Muhammad dok jo. Jadi do. Biar midani Jehovah do. Alai yang gohalak na oto manoisi hapistaran dohot pangajaran. Orang yang takut akan Tuhan, bukan takut sama manusia dikatakan di sini. Orang yang takut akan Tuhan, ima halak namar hapantason. Orang yang tidak takut sama Tuhan, orang yang tidak pernah berhikmat, ima nanidok naditurpukon, neang niroha. Laos ido topik tadi minggona manginang. Mana di koneang niroha jala mangihuton dalan hapantason. Jadi molo didok naki dia sadai di pajongjong do bagasna dohot pitu bilangan tiang nagok. Jadi di bagasi do sasitongna sian bagas tai do sasitongna nggodang pangajarion. Makanya kita bisa menyimpulkan 20% di sekolah itu tanggung jawab mereka di luar. Guru-guru, sekolah dan perkantoran. Tanggung jawab yang paling banyak adalah di rumah 80%. Jadi unang saya salahon guru. Auto mau nak buat guru mengajar dak soni daw. Kita do naneang rohatta. Karena kita selalu mengejar apa yang kita kejar ternyata tidak tahu kita untuk apa itu. Apa dak danaki saya dipai maima do adiga do amuku tahe omakku semakatai jo hamin itinggal hon alani bisnis namai macam mai. Jadi nai pikir do holan getep manang hepeng narikot di bana saya transferi habe dangi. Dia perlu berbicara dengan orang tuanya. Dia perlu bertanya kepada orang tuanya. Itu manginang. Jadi parsiajar na pinasahat ni guru na toras dok pangajari di perguruan na jolo di halak Israel ima hatani di bata. Di patupa pangajaroni asa unang neang roha alai marhapantasoma. Itu makanya satau dua nona kaya na kotai. Par guru malua nanaing mar guru naingon 2024 2025. Jadi ngasetakas doang go di hatani di bata di lima Musa ayat onom ayat pitu dia katakan begini. Apa yang kuperintahkan kepadamu pada hari ini haruslah engkau perhatikan
Haruslah engkau mengajarkannya berulang-ulang kepada anak-anakmu dan membicarakannya apabila engkau sedang dalam perjalanan, apabila engkau berbaling, dan apabila engkau bangun. Di hata batak na songonon. Jala ikon paratehateomu luhut hataon. Akka nahutona hontuho sadarion. Jala ikon gugumu mangajarhon akai tu akka anakmu. Jala taringutanmu akai molo hundul-hundul ho di bagasan jabum. Manang mardalani ho di pardalanan, manang lahomo dompeho nang dung ehe muse. Jadi istana kecil kita itu, rumah kita itu, disitulah tempatnya untuk berkumpul, menimba ilmu yang sesungguhnya. Isi doa manginangi bagas taido, asa dapot hita hapantason. Dang neang ni rohan na dapot hita di bagas tay. Hapantason. Edo upahe di do Tuhan debata, na pinadumu ni debata dang jadi sirangoni jolma. Dang buaya dong na pasirakon. Molo daupe danaki alai todina magora dui. Jadi di rumah kita lah semuanya dapat kita timba ilmu. Lanima huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus halak na patas maroha gawi pasu-pasu di donganna. Halak si partamui patuduhon habasaron ni sada halak. Jadi orang yang bijak, orang yang berhikmat, orang yang selalu bersyukur, orang yang benar-benar pintar sesungguhnya, orang yang tidak pelit, tapi orang yang benar-benar mengerti akan berkat Tuhan bukan hanya untuk dirinya, tapi untuk semua orang di sekitarnya. Ido sasi tongna. Jadi artamu nai dak kola dihamu, dak kola di keluarga muda dui. Unang neang hamu, unang neang hita. Di nama jalo pasu-pasu nasian Tuhani ikom marbagi do hita bagiota doi sotung dohono tamanginang au ngaluca au do papungon tang debata nama ngalehoni parhitiat dohamu umat ruas bangso ni debata mangaleho debatai parhitiat doi dibahe Tuhamu alai sasitong na dakolat tuhamui person pribadi lepas pribadi daw ikon maroha hapatasot hita unang neang unang leas hita marnida di sekitar ta. Amin. Ido pangajaran turpukon dakpala maol atu somuna turpukon ale halak na solo marsiajar maul-maul. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus di igil trupu kodos yang hita ima asa marhite kehadiratta di portibion marhite parsaurata dohot panggulmiton ningoluta ala na adong do hapatasa di hita alai tabolokon neang nirohai nakin pasti do malum maka namar sahid malum do ka namar sahid hera songono namar pariban mar telepon ma pariban naon halo kak gimana kak kabarnya ina angginau maka sakit deh ina tokat. Oh sakit kak ya nanti ku doakan kak ya biar sembuh ina. Tapi terbege mata naon, nomor telepon pariban naon, inata naon. Kau pun hanya mendoakan aja. Kayaknya kau banyaknya adanya sama kita. Tanya nomor rekeningnya, torina do, langsung isukun telepon, mari teleponon. Berapa nomor rekening muka torina mah alamat tanya tong manggugo sepudi kan?
Kau tanya aja kesehatannya, tanyalah nomor rekeningnya suku mah. Sogok naik terkirim metong. Dak sogok naik tanya holan i Papua, i WA nomor rekening naik tor kirimoni angginai pariban naik. Udah masuk kak ya, tor kakak majaga lanona teh marubak mahoina malum mak. Amek kelam. Bedo. Itu kan. Adong dulu tong naman dok tua kan. YouTube amang baju amang hanya biru aja ya nak. Aleda ngolo manuhor. Hah? Ya doang mau memereng tupu YouTube harian. Renungan harian. Terus tuh biru kan. Asa gabi biru-biru otong. Dan ngolo baju nasi saya tong naulah nido saya tong na. Aleda saya dong nomad doi. Gak ada baju lain namanya biru terus nah. Aleda kemampuan baju kayak ibuan. Ulan hata. Dang marhapan tason neang mamereng stoang. Kataku mayete nang termasuk tu bagas romunan non. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus malu matong parsai tonikan olan hidok paribanai berapa nomor rekening muka ala nai tangihon ala say manguping amatanai sepudi kan pau pun inatok kan soni matong amutong ade aka pungon-punganon itu tuh dangalan godang namanginang tapi perhatian itu tidak hanya doa tapi perlakuan songoni do sinomensen marbarita nauli bana alai di pajong-jong do parsikolahan asa adong parbino to ni tahala batak itu tuh kolan sai kurita alai adong namar sai tema neang roha tema sai pludo inna rohamu nampe plui tanyakon lean saoti sudah unang tong alani adi RT anggaran rumah tangga ikut 3 hari do inna jadi mau udang adong be hosana sih 3 hari pai maon amang tai narap ai kejam mah itu jolo 3 hari amang abe lobi 3 hari go akapasu-pasu na tajalo neang ngayate ido na nidot ni terpukon bijaklah kita ini nas ini adalah pengajaran habis tarat don sian terpukon molo dang neang hita mangalapati terpukon amanginang jadi diarahon na patas rohaido na tobok na oto tupar tamueoni ima ayat opatinakin na tobok ima akan apogos manang na mangulahon asini rohai patut dohita mangulahon asini roha alanunga tadai asini rohani Tuhani sepatutnya sepantasnya kita berbagi dengan kekayaan kepunyaan kita untuk sekitarnya dan gawe mamereng-mereng ade RT hita isi lias masian ni mamuka sian trupukon berubahlah kita tak tolu hari dope marsait rumah sakit dang opnami dope na ikun opnami ora jadi na subui opnami so adong BPJS na do hepeng na wah aku kejam me hitaon HP bulus ni rohana masuk tupunguan maridi ujung nalari mak dang be dak tohobi na say maridi dak kay parwaon iba ala na pugosi iba ina muse amang Roma ilu ate Kuriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus di hamajuan di zaman waengon torop dope jolma naneang rohana torop dope nalalap di parnguluan na somakanguluhon hatani di bata di hilala rohana sida upis tardo ibana siat di bata do siat dongan na jolma alai dang dirajumi na sida hapistara na sian portibiodo di pangasahon na sida. Sering kita tidak menyadari ternyata itu adalah ilmu dari dunia ini yang kita lakukan, yang kita laksanakan. Makanya kita sepele alani neang rohata. Tema ayolah pludo malu namian non. Ima dono taneang rohata. Tema sido si matuana inna.
pula bereng otain amang tai. Alai dang dirajumi nasida habistar nasian per tibiodo di pangasahon nasida. Ido ubahen godang dupe dongan jolma naneang rohana. Aladang olo nasida mangulu secara teratur. So dia don naso olo mangulu secara teratur. Nah ido dokter unang marisa poda bapak molo naeng dengan jantung mina. Ale sadari sabulu ma disap. Nah neang dui. Ola nanon dangang isi osana tangis masuk di keluarga. Dohono masalah ma dokter. Ima dokter songono dui dokter songono inna aku. Jangan sepele kita dengan kesehatan. Mari kita jaga. Kesehatan itu sangat berharga, tidak bisa dibeli. Kesehatan itu bukan istri kita, bukan anak-anak kita yang menjaga. Kita sendiri yang menjaga. Amin. Kita sendiri doa menginang nama jagai. Kita doa nama jagai. Mulu neng sehat kita, ipas kita doa menjagai. Taatan sialangotai. Nengi, dangalan soalang bisa lebih dua daun. Alai ido hatau taatan atau mulunga gulaon ngasa murat ba mulai dokter songonon baunang unang sotu ngadong nama dok songoni ate ma unang mate somangan ina use. Aladang ulu nasida mangulahon secara teratur ikon nadi rohana do diulahon nasida. Nah ini yang sangat sulit sekali kita terima. Gabe serba salah do inatai menjaga kesehatannya matai. Nah itu mak. Alai do cimatuana mak. Ono tong permainan ini netok kan. Dengi jaga si pangan suami ini tapi anakna do naniang. Ai marsi salah tak pala rikoti. Ada mungkin donon permainan tu si matuana kan anakmunya ini tak mungkin. Gabe mahaguan non pati palima honi dengi. Nggak mungkin. Dia juga punya orang tua, pasti dia akan menghargai orang tuanya. Imahalan ini yang na. Kuriana hinolonga di bagasan Yesus Kristus. Ahado si putiotas ya turpukon. Mari kita melihat dunia kita sekarang ini. Di hamajon ni zaman sinaingon, torop dope dongan colma naneang rohana. Torop dope nalalap di parnguluan naso mangulahon hatani di bata. Dihilala rohana sida umpistar do ibana sia di bata do sian dongan na jolma. Jadi memang kalau maju zaman pasti ada pengaruhnya. Ada negatif dan positifnya, itu pasti. Molo naik dana sian SMP tu SLTA satu perkuliahan universitas pasti adong do dampak nih. Dohot umur nape pasti deh. Nasian puberitas naing mamereng jati diri naik mana dohot deh berpengaruh tentunya. Dihilala nasida upistar do ibana sia debata do sian dongan na jolma. Jadi hamajuonon memang sangat berpengaruh. Secara psikologi memang lingkungan sangat mempengaruhi. Itu na pasti. Lingkungan sangat mempengaruhi kehidupan kita. Hamajuon ni zaman bui do mabahenita gabelalap di paralapan. Gariada tahe bui madao sian hatani di bata. Baik per minggu juk dui. Itu do HP nih. HP lau menyaring-nyaring mengevaluasi namar jamitai do jamitannya di YouTube on. Itu neang roha. Kenapa rupanya kalau kita nonaktifkan HP kita itu tanpa suara, tanpa gambar, tanpa semua. Atau kalau kita memang ke gereja nggak usah bawa HP, kenapa?
Kan itu saluhut nai alani neang ni rohatta. Karena kita manusia mempunyai keterbatasan. Apapun cerita kita bawa, kita bilang, kita nonaktifkan, pasti ini tangan akan memegang terus. Jadi idu hamajuni jamanon bui mambahinita gabelalap di paralapan gariada tahi bui madausian hatani di bata tardumu bima tu akan aposo. Ini kepada pemuda, pemudi dan remaja juga yang belum begitu dalam ilmu keagamaan, kita katakan, karena masih mencari jati dirina. Nah sebagas tupe pangatusion na di hatani di bata. Sudah lebih banyak waktu kita pakai kadang ke media sosial, Facebook, YouTube, WhatsApp dan lain sebagainya. Alai unang ma gabeneang hitatong di paradata nate. Jadi songonon nang marpesta ma bere ni tulang naon. Adong sada keluarga anakna naeng marpesta. Jadi alani partikian, alani daw pardalanan, romaina taon di gojek komanay ulus ni tutulang na. Ito dang buah hemi roda alay romaho alay utitik majo ahoda ulos oday na alay di grepon baujung na singkat niata monding mamat taon Roma tulang naon di grepon tong ima ulosate guarnate ima alani kemajuan ni alani neang ni jolma iwe ama setabi toda adong pesta ison jadi om mapasat ulosot tulay dah di parmonding na inna baik koma. Jadi unang neang rohata unang neang unang lias ita alani kemajuan di zamanon hati-hati ya manginang songoni ma namang utang terdiri sidi mang terpas-pasu ima itu ate ima lah dia betul po pendon uah pendon undangan naina di WA undangan nai dang marsi pasang apa becolma alani kemajuan ni IT. Sesungguhnya kita mensyukuri itu, mensyukuri, tapi jangan hilang adat istiadat kita. Yesus pemarah adat tu, ada di pasangap tu sudi, dakson hitaon neang. Sekarang kan udah bisa ini dengan HP ini indah sudi. Angko mentransfer oke mate, tak pala masalah itu nari kot. Ada yang kau tunggu binang songoni dangi. Moding ma lain ni, tor di gojek komane, ulus ni. Oma itu teng bay matulayan not de, dang buah hami ron, alana di cermat do pe hami nentong. Darong disuruh ibana mewakil hon, baik koma. Huria na henolonga di bagasan Kristus Yesus, tanda nau tatangi hon kata ni di bata. Jala taulau natani di bata ikut tabapu doon ikut tapabu doon siya dirita niyang rihohata ikut tapadau ikut tabolokon niyang niroha siya dirita unang urus diri ni halak diri tama person diri kita sendirilah bagaimana supaya kita berhikmat bohai ta asa marhapan tason tabolok koman yang naadong niyang niroha di bagasa roha tao. Jala ususoy hami ma omma PR di hita. Inilah tugas kita manginang. Tugas ni hita kana toras. Manugihon aka napusutay. Di bagasan niyang niroha asa masuk na sida tu panggalangon hapistaran na siyan Tuhani. Amen. Alani unang neang birohata di pajon ni Tuhan itu hita parhalado unang neak kamu mangulaon tugas muna ami pepadita dang neang hami mangulaon tugas nami tarlumobi ma akapanitia pesta gotilon nanaing
bayanota di bulan Oktober nang tarmowi ma dihamu karua sama nami na nami unang neang rohatta sian huriaido jalahita do memakai dari rakyat untuk rakyat, itu bahasa nasionalnya. Tagara do pajak lau tuhita doi asa bagak delani asa dong bangunan-bangunan pendidikan persekolahan tua kaya na kotai nang soni aka per 33 super angkot dotlan akan asing ma sadok nungata BG hatani di batau unang bi neang biro hatta tak lumobi akan di perkantoran swasta pengusaha nang pegawai negeri aka na berpendidikan dotlan akan asing rupanya unang ma neang rohatta tabolok komai alai menuju mahita laho mahita patubuhon hapatason niroha. Jadi ingat amang inang di rumah kita, istana kita yang kecil itulah, disitulah banyak pengajaran. Nah ini tua kaya na konami unang liling behamu mulak. Ngipai mano toras muna hamu asa martangiang, asa dikumgumi Tuhan di perpodoman nang marsogo di bongoti di sempodoman lau mangulahon menguduti aka ulota. Jadi unang be liling hamu alana sejut do dang mala terganggu iba ajut do tongadong kaya na kotaon son mulak jam 2 ayah aduh lawan nerak do. Janganlah, tolonglah orang tua, telepon anakmu. Bukan kami terganggu, tidak. Alai unang neang rohana ikumar pungu do. Unang jam songoninan mula. Unang ido Jakarta ini. Ay mulu Jakarta buha. Jadi neang rohata. Ikon talupahon hatani Tuhani. Enggak perlu kita berdoa bersama keluarga kita. Perlu. Asa tu hapatason. Apalagi hitate. Anak kokido hamoraon diau. Jadi keluarga adalah istana kita. Amin martang yang mahita. Maulia tema Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Siala asi dol holong ni roham. Do denggan di basam na setok tong Tuhan mangalehon. Asi ni roham marhite hai paason pardaginong nang partot diot di hami Tuhan. Madongani hami mabolokon yang ni roha nami di bagasa sadarion atong Tuhan menuju Tuhan pataso mahami Tuhan. Asa upiar mahami maridaho Tuhan. Ajari mahami pargugui mahami Tuhan. Laho mangulahon hatam marhite mabolokon yang niroha menuju patubuhon hapatason. Asa sikop bui hupa sikop hami Tuhan ulau nami totimima madungani hami. Di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami asima roham di hami Tuhan. Diaka tikting nami nama ragam dot nanaing si pamasaon ni uriam upasatai masaluk na Tuhan asa homa Tuhan napuna ni saluhut acari hami Tuhan pargogoi hami mangulau matami di bagasan Kristus Yesus martang yang hami Tuhan amin. Mari ni mahita los tapasa ma peliata
Tatangnya koma piliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gicang. Odo haruruan saluhut silehon lehon na dinggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami ma siya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti. Asang perhasiang hami pilihanon patimbulhon harajon di tonga-tonga nuriam dohot di portibion. Buhay marohan ami marhite todim asalam tadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Roni
malea manami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomu ni roham, di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama, disodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaur homa tuton dimunabi, amin. Manginang ure di tuata mulai tema di persorata di bagas joro di bata ulak mahita mardongat tuto di nasian di bata horas madita. Selamat hari Minggu. Ayo.